Reet , sa suudad mind ikka veel üllatada . oi , teie taas siin . tere , mina olen Ott Sepp . nagu mõned teie seast ehk teavad , olen ma diplomeeritud Eesti draamanäitleja . kuid erinevalt kõigist ülejäänud Eesti draamanäitlejatest ei ole mina mitte kunagi mänginud kodumaises olustikudraamas Õnne 13 . samas on olnud mul suurepärane võimalus juba 20 aastat erapooletult jälgida , kuidas see sari on vallutanud eestlaste südamed ja reitingutabelite tipud . nüüd olen ma lõpuks valmis , et tabada Eesti telesarjade lipulaeva salapärast ja sügavat essentsi . siin ta on . Noh, mis sa hiilid seal? Oh, mis ma ikka hiilin? No aga mis me siin õues ikka passime? Lähme parem tuppa. Mul on küll tohutud kiire kusagile, aga hea küll. Oho, noor veremes! Oho, mis sa teed siin? Parandad midagi, jah? Traktorit. Oho, ja, tead, meil omal ajal, meil ju vajasid parandamist hoopis, tead, traktoristid, oho! Ah, mine sa ka oma jutuga. Ei, tõsi jutta! Oho, kuigi tööriistad olid samad! Kruvi kõra! Ah, mine sa ka oma jutuga. Noh, pole siin tammu näinud. Kuidas sul siis läheb, Kaja? Oh, mis seal ikka. Kuidas teil siis siin läheb, Kaja? Meil on nüüd suured muutused siin toimunud, jah. Tõsi, jah? Jah. Mis muutused siis? Meil on nüüd uus linnapea. Oi, kas tõesti? Jah. Kes see siis on? Kas all on? Ei. Georg Sumberg. Ei. Kristjan. Ei. Harri Ahven. Ei. Noh, kas tohib korraks istuda? Muidugi. Tahad teen sulle kohvi välja või midagi? Ah, ei tea nüüd. Oh, mis? Tühi asi. Kaks kohvi, palun! Oh, jah, ja tead, meil ju omal ajal kohvi oli ju suur defitsiit, jah? Oh! Ah, mis sa pläraad? Ei noh, tõsi jut, siis me ju jahatasime traktori kumme keeva vee sisse, oh! Ah, mis sa pläraad? Jüri Kerges. Ei. Mare Peterson. Ei. Kas sa tänast lehte oled juba lugenud? Ei ole, kas midagi on juhtunud? Paistab, et kõik on korras. Ah, mis sa patrad? Ei tea, kuhu need kohvid nüüd jäävad. Ei tea, jah. Teie kohvid. Kas teie olete siin uus? Ei. See tüüp, kes räuskab kogu aeg, kuidas vanasti oli? Ei. See tüüp, kes igal pool ainult politseinike mängib? Ei.
See tüüp, kes igal pool ainult poliitikuid mängib. Jah. Aha. Õnne 13. 20 aastat ja mitte ühtegi sündmust. Palju õnne, 13. Plaan 1, duubel 1.